Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina rasulina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dhurriyyatihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah Ta'ala ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsy. Ma lakum min dunihi min waliyyin wala syafi'. Afala tatadakkarun. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun. Dzalika alimul ghaibi wasyahadatil azizir rahim. Allah adalah Tuhan yang telah menciptakan langit dan bumi, serta segala apa yang ada di antara keduanya dalam 6 masa. Kemudian dia telah beristiwa di atas arasy dan kamu tidak akan mendapatkan memperoleh dari selainnya sembarang penolong dan pemberi syafaat. Tidakkah kamu mengambil peringatan? Dia Allah telah mentadbir segala urusan dari langit ke bumi. Kemudian dia urusan itu naik kepadanya dalam satu hari atau dalam satu jangka masa yang adalah kadarnya menyamai 1000 tahun menurut hitungan kamu. Demikianlah. Itulah Allah zat yang maha mengetahui perkara yang gaib dan yang nyata. Dia maha perkasa, lagi maha mengasihani. Surah As-Sajdah ayat 6, 5, ayat 4, 5, dan 6. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, jamaah terus boleh buka buku yang ada, muka surat 26, ayat yang ke-24.
Daripada 3 ayat yang ada pada muka surat 26, yang ayat ke-24 ni, ayat 4 hingga ayat 6 surah Jadah. Ayat yang pertama yang keempat telah kita bicarakan pada siri yang lepas. Tentang penciptaan bumi langit dalam 6 fasa, 6 masa. Apa dimaksudkan fi sati ayamin, saya tidak perlu mengulangi yang telah kita pelajari, pendapat-pendapat yang diberikan oleh sarjana Islam dulu dan juga ilmuwan kini. Sekarang kita akan pelajari ayat yang keduanya, yakni ayat yang kelima daripada ayat yang ke-24 ini. Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi. Dia Allah mentadbir segala urusan dari langit ke bumi. Tsumma ya'ruju ilaihi, kemudian urusan itu naik kepadanya. Fi yaumin kana miqdaruhu alfasanah, dalam satu harinya atau satu masanya. Kadar ukurannya menyamai masa 1000 tahun mengikut perhitungan kamu. Ini ayat yang kita tidak fikirkan sama. Dan lagi-lagi ayat ini memberikan kita maklumat yang luar biasa tentang hakikat kauniyah. Pertama, saya ingin sampaikan apa kata ulama Islam Fakhruddin Ar-Razi dalam kitab tafsirnya, yang beliau menolak fahaman filosofi yang mereka berpendapat bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha berkuasa, yang maha mencipta segala apa yang ia kendaki ini, dengan kebesaran kekuasaannya, dengan keagungannya, dengan sifat-sifatnya yang semuanya serba maha agung, maha adil, maha bijaksana, kata setengah ahli filosofi, ia dicipta marratan wahidah, sekaligus. Kemudian Allah ciptakan an-nawamis al-qawanin. Kemudian Allah ciptakan peraturan sunnatullahnya untuk dipraktikan, untuk ditasjirkan pada alam ciptaannya. Benda ini mesti seperti ini, bumi ini mesti seperti ini bentuknya, mesti bergerak secelaju ini, sentiasa di tempat ini, dan semuanya lah. Bumi, langit dan isinya telah ditetapkan oleh Allah qawanin atau nawamis, peraturan-peraturan yang mesti ditaati. Tapi kata setengah filosof, Tumma tarokaha ta'malu fi idaratil kaun. Kemudian alam itu dibiarkan oleh Allah berjalan secara otomatik berdasarkan peraturan yang Allah sendiri ciptakan.
Sehingga Allah tidak perlu tahu lagi, tidak perlu lagi mengambil peranan. Ya, rehatlah. Kan sudah dicipta. Dan sudah diberikan peraturan. Dan semuanya bergerak sesuai dengan peraturannya. Bergerak secara otomatis. Sehingga Allah tidak perlu lagi memperhatikan. Ibarat kita seorang ilmuwan mencipta robot yang bijak, lalu telah diprogramkan robot ini katalah untuk melakukan kerja-kerja tertentu, masak ke, kemas rumah ke, apalah. Begitu di-on-kan robot ini, maka ia bergerak secara otomatis. Tuan punya robot, bahkan Tuan yang menciptanya, perlu tidur nyenyak, robot akan bergerak dengan sendiri. Setengah ahli filsafat memahami alam itu seperti itu. Ar-Razi kata, bal subhanahu wa ta'ala yudabbir. Ayat ini menafi sekeras-kerasnya pahaman seperti itu. Alam bukan bergerak dengan sendirinya secara otomatis selepas ditetapkan oleh Allah peraturan-peraturan yang berlaku baginya. Allah telah tetapkan api mesti panas. Api panas sifatnya dan akan membakar siapa saja yang mendekatinya. Air boleh menghilangkan dahaga. Seluruh jaringan saraf kita dalam tubuh badan kita berjalan seperti mana telah diprogramkan oleh Allah dengan sunatullahnya. Dan selepas semua jadi, Allah diam umpamanya. Dah sudah pada yang lain. Maha suci Allah, kata Ar-Razi. Ayat ini jelas menafi dan menolak fahaman seperti itu. Buktinya, ayat yang kelima bermula, yudabbirul amra. Masya Allah. Yudabbir. Dia ini merujuk pada Allah. Yang mentadbir, yang mengurus, mengatur. Bukan satu perkara, bukan hanya kedipan mata, bukan hanya denyutan jantung, bukan hanya pusingan bumi pada paksinya, bukan saja berhembusnya angin, turunnya hujan. Bukan hanya bagaimana rimau, singa mengejar rusa. Dia makan, bukan. Bukan sekali itu, semua urusan. Dia yang mengaturnya. Artinya tidak ada di alam semesta ini yang bergerak dengan sendirinya, yang bergerak secara otomatis, karena sudah ditetapkan peraturannya, sudah diprogramkan seperti itu. Tidak. Dia yang mengaturnya. Di sini Allah menekankan, api panas itu karena aku yang sentiasa mentadbir dan mengurusnya. Jantung kamu mengepam darah, berdenyut mengepam darah untuk diantar ke seluruh tubuh bagi mengagih-agihkan bekalan oksigen kepada setiap sel yang ada dalam tubuh kita. Allah kata, itu bukan berjalan secara otomatis, tapi aku yang mentadbirnya. Jadi semuanya ada terjadi. Jika Allah lekakan, abaikan sesaat sahaja alam semesta ini, ia akan hancur berkecai. Saat saja. Beza dengan robot yang dicipta dan telah diprogramkan, bergerak akan secara otomatis, selagi masih ada bekalan elektrik, bateri masih belum kong, jalan.
Walaupun yang membuatnya tidur lena. Alam tidak seperti itu. La ta'khuduhu sinatu wala naum. Karena panas atau tidaknya api. Boleh menghilangkan dahaga atau tidak air yang kita minum. Jantung kita ini masih mampu mempam darah, berdenyut, atau berhenti. Dan segala-galanya lah yang ada di alam semesta ini. Bergantung kepada penciptanya. Kehendak penciptanya. Semua atas kehendaknya. Ini maksud yang pertama. Wajib kita yakinkan dengan kalimat yudabbirul amra. Dia disebut fa'ilnya. Dan al-amra kita tahu segala urusan, segala perkara, segala kejadian. Hatta istilahnya gugurnya sehelai rambut dari kepala kita, gugurnya sehelai bulu dari badan kucing. Tidak ada yang gugur dengan sendirinya, tercabut dengan sendirinya. Tapi telah ditentukan, dikehendaki oleh Dia, Al-Qadir, Al-Khaliq, Al-Amru kulluh. Wa huwa subhanahu wa ta'ala qayyumun alaihi. Dan Dia Allah subhanahu wa ta'ala Qayyum. Nama Allah Al-Qayyum. Berdiri sendiri, buat sendiri tanpa berbantuan, sentiasa. Kulla yaumin huwa fi sya'n. Setiap saat dalam minitnya, setiap menit dalam jamnya. Atau setiap nanosecondnya, atau lebih kecil lagi. Allah fi sya'nin. Terjemahan bebas, dalam kesibukan. Tak pernah rehat. Karena memang alam semesta seperti ini, ada yang bergerak, ada yang diam, ada yang misalnya bergantung pada masyiahnya. Sesaat sahaja Allah mengabaikannya. Atau dalam bahasa mudah, Maha Suci Allah. Sesaat saja Allah lupa. Maha Suci Allah daripada lupa. Hancur alam semesta ini, jemaah sekalian. Sebab itu Rasulullah mengajar kita untuk selalu meyakinkan perkara ini dalam kita. Kan Nabi sering membaca doa. Wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, janganlah Engkau serahkan diriku kepada diriku untuk menjaga dan mengurusnya. Walaupun tarfata ain, sekelip mata pun jangan, ya Allah. Ya Allah, kalau Engkaulah serahkan mataku, anugerahmu ini, kepada diriku untuk memastikan ia berkedip, untuk memastikan ia nampak, untuk memastikan ia tidak, Allah Akbar, seterusnya lah. Habis ya Tuhan, pasti dini rusak. Kalaulah Engkau lepaskan saja sesaat alam semesta ini, tanpa rububiyah kamu, tanpa pengawasan penjagamu, alam ini kan hancur serta merta. Wala takilni ila nafsi tarfata ainin, kata Nabi. Jangan, kami tak mampu. Apa kesan daripada keyakinan seperti itu, ya Mas Gilang? Kesan yang wajib ada dalam diri kita.
Tidaklah menimbulkan kesan yang kita ni lemah selemah-lemahnya. Daif sedaif-daifnya. Tidak punya apa-apa. Karena kita yang tak punya apa-apa ini pun dimiliki olehnya. Macam mana kita merasa memiliki? Sedangkan kita itu dimiliki. Allahu Akbar. Macam mana kita merasa mampu berbuat? Sedangkan gerakan kita itu pun ada yang menggerakkannya. Inilah inti daripada kalimat suci. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah sendiri sudah beritahu kita. Antumul fuqara. Allahul ghani. Allah itu ghani. Antum al-fuqara. Itu kesannya. Sehingga bila itu dihayati benar, tak ada ruang dalam diri kita ni. Tak terlintas pun apa dia melakukan. Untuk membanggakan diri. Tak terlintas. Untuk merasa dirinya hebat. Langsung tidak ada. Merasa kuat, merasa hebat, merasa pandai, merasa bla-bla. Ananiah tiba-tiba jadi terkubur. Hidup-hidup. Yang ada apa? Sifat ubudiyah yang paling tulen. Itu kesannya. Itu kesannya. Walaupun telah berjaya melakukan ibadah yang bermacam-macam dan hebat-hebat orang tak buat, dia masih merasa lemah kerana kemampuan dia melaksanakan ibadah itu karena pertolongan dia. Karena kita la haula wala quwwata illa billah. Lalu apa? Mana ada alasan untuk membanggakan amal? Sedangkan kemampuannya beramal itu pun karena pertolongan dia. Akhirnya bila ia telah berjaya beramal, malah syukur, minta ampun pada Allah. Terima kasih, syukur, minta ampun, syukur. Itu saja. Itu kesannya. Dan itu yang Allah maukan. Makin tunduk, makin tunduk, makin. Allahu Akbar walillahil hamd. Tidak ada anannya. Tapi kalau sikit-sikit merasa ini, paling ini. Ya, tolong dikajilah. Ayat-ayat seperti ini. Tolong diingatkan hati yang bolak, yang punya sifat berbalik-balik. Tolong diperingatkan yang ada hati. Ya, IQ, otak memang wah macam-macam. Tapi kalau yang di sini tidak dikawal yang di sini, itu akhirnya ini penting yang di dalam itu. Sangat. Baik. Itu poin pertama. Kaitan dengan yudabbirul amr. Ya, sekalian, dalam ayat ini Allah cerita tentang masa. Yaum bukan masa. Tabir usan dari langit ke bumi, balik ke langit dalam satu yaumnya menyamai 1000 tahun. Baik, sekarang kita timbulkan masalah supaya kita mampu berfikir. Begini. Mungkin kalau kita melihat sepintas lalu, kemudian kita tidak mau berfikir lebih lanjut, mungkin kita akan kata bahawa Al-Quran ini kitab suci yang tidak konsisten dalam memberikan fakta. Mungkin. Hati-hati. Kalau kita membaca Al-Quran sepintas lalu, tanpa ada keinginan untuk mendalaminya, untuk memikirkannya dengan bersungguh-sungguh, boleh jadi terlintas dalam fikiran kita bahawa Al-Quran ini kitab suci yang tidak konsisten, yang tidak konsisten dalam memberikan fakta. Sehingga
antara satu dengan yang lainnya, fakta yang satu dan fakta lainnya, kenyataan yang satu dengan yang lainnya ini saling bercanggah antara satu dan yang lain, satu ayat dengan ayat yang lain. Maksud saya ialah, coba Jamal lihat, kita tengok 3 ayat saja sebagai contoh berkaitan dengan ayat ini. Ayat ini kata bahawa dalam satu hari kadarnya menyamai 1000 tahun. Menurut hitungan kamu. Satu hari sebenarnya 1000 tahun. Demikian juga dalam surah Al-Hajj. Coba Jamal lihat surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj. Ayat 47. Surah Al-Hajj ayat 47. Di sana pun maklumat, fakta yang Allah berikan, wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Betul ya? Al-Hajj 47. Dan sesungguhnya yauman. Okeylah, bahasa mudah lah. Ini saya gunakan bahasa yang mudah walaupun mungkin kurang tepat. Mungkin kurang tepat secara saintifik. Dan sebenarnya satu hari, itu bahasa awam lah. Walaupun mungkin tidak dapat istilah terjemahan itu. Di sisi Tuhanmu, seperti 1000 tahun. Memang ta'udun. Sama ya, maksud As-Sajdah ayat 5 dengan Al-Hajj 47. Di sini disebut satu hari, yaum, sehingga 1000 tahun. Tapi kalau kita hayati nanti ada perbezaan. Yang berbeza. Yang ketiga, ayat ketiga, coba perhatikan surah Al-Ma'arij. Al-Ma'arij. Ayat yang keempat. Tolong ya, tengok betul ya. Jangan hanya dengar saya, tengok sendiri. Karena ini tafakur, jadi kena tengok sendiri. Al-Ma'arij ayat yang keempat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah. Ta'ruju naik. Ar-Rajul Mi'raj. Kita tahu acara Mi'raj, tangga naik panjang. Al-malaikatu, para malaikat. Warruh, dan Jibril. Ilaihi, kepadanya. Ya Allah. Fi yaumin, dalam satu yaum. Okeylah, dalam satu hari. Karena adalah ia mikdaruhu, kadarnya. Satu hari kadarnya menyamai khamsina alfa sanah. 50.000 tahun. 3 ayat ya. Kenapa 3 ayat pun maklumat yang diberikan tak sama? Tadi kata satu hari 1000 tahun. Yang ini satu hari 50.000 tahun. Yang betul itu macam mana? Sepintas lalu, saya kata ya. Sepintas lalu nampak macam tak konsisten. Quran memberikan kita fakta tentang sesuatu yang namanya saling bercanggah. Itu nampaknya ya. Tapi kita wajib yakin di dalam Al-Quran tidak ada percanggahan.
Antara satu ayat dengan ayat yang lain. Subhanallah, Maha Suci Allah daripada sekejap kata ini merah, sekejap kata hitam, sekejap kata dua, sekejap tiga. Tidak mungkin. Kalaupun nampak seperti itu hanya karena kelemahan kita dalam memandangnya. Mungkin karena kita belum dapat mengerti makna yang sebenar sehingga seakan-akan. Saya kata seakan. Itu menurut kita. Tapi hakikatnya tidak seperti itu. Sebab itu jika kita melihat ayat Al-Quran yang seakan-akan bercanggah seperti itu jemaah sekalian, pertama, ya istighfar pada Allah, subhanallah, astagfirullahaladzim. Yang kedua, salahkan diri kita dahulu. Salahkan, awak salah. Apa yang awak anggap itu tak betul. Kena begitu. Bukan apa pula Quran kata ini. Itu maknanya kita sudah meyakini yang kita benar, Quran salah. Dan sepatutnya kita mesti yakini Quran pasti betul, fahaman kita yang salah. Karena mungkin belum cukup itu, cukup ini, dan sebagainya. Kenapa saya kata begitu, ya sekalian? Bahwa di dalam Al-Quran ini tidak ada percanggahan maklumat antara satu dengan yang lain dalam satu-satu perkara. Allah sendiri yang memberitahu kita. Kalau ini kata sekejap satu sama dengan 1000, di 1 sampai 50 tahun. Yang ini sekejap kata Allah ciptakan masa, cipta bumi langit 6 masa. Tapi dalam ayat yang lain bukan 6 tapi 8. Macam mana ni? Sekejap cakap 6, sekejap cakap apa? Ada dalam Quran. Cipta bumi langit 6 masa, 6 hari, 6 hari, 6. Tapi dalam dalam satu surat disebut ini bukan 6, ini jadi 8. Yang betul tu 6 hari ke 8 hari. Kan nampak macam bercanggah. Tapi lagi sekali saya ulangi, bila nampak macam itu, pertama yakin Quran tidak mungkin silap. Dalam Quran tidak mungkin ada perbezaan percanggahan seperti itu. Kalaupun ada, itu hanya pandangan kita yang belum sempurna. Jangan kita yakin yang kita betul. Quran, ini namanya Quran silap. Tak. Itu cara berfikir yang betul. Ini karena Allah sendiri telah memberitahu kita. Dalam surah An-Nisa ayat 82. Surah An-Nisa ayat 82. Afala yatadabbarunal Qur'an. Tidakkah mereka ni mereka manusia lah, tadabbur Al-Quran. Sudah tadaburkah? Mana tadabur tidak perlu diulangi penjelasannya, saya yakin semua sudah tahu apa mana tadabur. Artinya, kalau mereka belum tadabur dengan bersungguh, memanglah dalam Quran itu macam ada banyak percanggahan. Ini kata ini yang situ sana yang ini, macam mana Quran ini macam bagi maklumat tak konsisten. Itu bagi yang belum tadabur. Tapi bagi mereka yang sudah tadabur dan sungguh-sungguh telah mengamalkan, telah melakukan sesuai yang dikehendakinya, apa hasilnya? Walau kana min indi ghairillah, kalaulah Quran ini datangnya bukan daripada Allah. Katalah karangan malaikat ke, karangan Rasulullah ke, atau dari manalah. Maknanya bukan firman Allah. Kalaulah Quran bukan daripada Allah, atau datang dari selain Allah, la wajadu fihi ikhtilafan katsira. Pasti mereka akan dapati dalam Quran ini ikhtilafan katsira. Pasti, bukan satu, bukan dua, puluh-puluh. Kalaulah Quran ini bukan daripada Allah. Karena ia datang daripada Allah, kita tidak akan temukan satu pun percanggahan. Syaratnya tadabbur bersungguh-sungguh. Kalau kita nampak ada percanggahan, itu hanya kata kita, pandangan kita yang belum sempurna. Sempurna. Faham ya? Baik, kembali kepada ayat yang sedang kita pelajari.
Al-Hajj 47, satu hari sama dengan 1000 tahun. Sajadah 5 pun kata begitu, sehari sama dengan 1000 tahun. Tapi Al-Ma'arij ayat 4, dia kata satu hari sama dengan 50.000 tahun. Macam mana itu? Ya Mas Glenn, saya coba simpulkan terlebih dahulu sebelum kita uraikan sedikit. Ini apa yang di Al-Qaulul awal anha yaumun wahid. Pendapat pertama bahwa satu hari, contohnya ayat surah As-Sajadah yang sedang kita pelajari, itu bercerita tentang al-masafah bainal ardi was sama'id dunya. Ini pendapat yang saya sampaikan daripada pendapat orang dahulu. Surah As-Sajadah yang sedang kita pelajari ini, itu cerita tentang masafah. Masafah itu jarak antara bumi dan langit. Antara bumi dan langit. Satu hari sama dengan 1000 tahun bagi kita. Jaraknya. Adapun dalam surah Al-Ma'arij ayat 4 itu cerita tentang jarak antara bumi yang paling bawah dengan aras yang paling tinggi. Itu bukan lagi satu hari sama dengan itu cerita jarak. Bukan cerita waktu, tapi cerita jarak. Masafah. Kalau daripada bumi yang paling bawah hingga aras, itu satu sama dengan berbanding 50.000. Itu pendapat pertama. Nampaknya memang susah untuk kita menerimanya. Ini saya sebutkan pendapat orang dahulu. Pendapat yang kedua, ini saya kutip daripada pendapat ulama dulu ya mas sekalian ya. Ya terserah mau menerima atau tidak, terpulang. Ada pendapat yang kedua, surah As-Sajadah yang sedang kita pelajari, yang mengatakan dalam satu harinya menyamai 1000 tahun, ainuzulul malaikah bil amri wa urujuhum fihi fid dunya. Itu cerita tentang turunnya malaikat ke bumi, kemudian naik semula ke langit yang diperintah oleh Allah untuk menguruskan urusan itulah. Malaikat turun ke bumi, kemudian naik semula ke langit, turun ke bumi, mendengar doa manusia, hajat manusia, dibawa ke langit. Itu yang satu hari sama dengan 1000. Ada surah Al-Ma'arij, satu hari sama 50.000. Ini kata pendapat yang kedua. Itu bukan di sini. Itu di akhirat nanti. Ada lain. Itu di akhirat. Kalau di akhirat, sehari di sana menyamai 50.000 di sini. Ada pun satu hari sama dengan 1000 itu masa yang diberikan oleh malaikat untuk turun naik semula ke langit. Sehari bagi dia, 1000 tahun bagi kita. Kata pendapat yang kedua. Adapun yang sehari sama dengan 50.000 tahun, itu hari akhirat, Ma. Jamaah boleh terima, boleh tidak. Ini saya nyampaikan dulu pendapat ulama-ulama dahulu ya. Yang ketiga, annahuma fi yaumil qiyamah. Tak kiralah surah Al-Hajj ke, surah Sajadah ke, surah Ma'arij yang 4 ke, yang satu hari sama dengan 1000 tahun ke, satu hari 50.000 tahun ke, kedua itu berlaku di hari kiamat nanti. Bukan di sini. Tapi macam mana boleh tak sama? Ya, huwa ala qaumin kafir. Bagi satu kaum sehari menyamai 1000. Dirasakan. Bagi kaum yang lain tak sehari sama dengan 50.000 tahun. Itu berlaku di akhirat. Analogi mereka di dunia pun macam tu juga. Bila orang katalah hidup dalam suasana harmoni, bahagia, senang lenang, ya mas sekalian. Jumpa kawan, borak jumpa kawan, bukan very happy semua.
Setelah 4 jam borak, 4 jam faham. Tak dirasa dia, sudah habis. Lah dah zuhur. Rasa baru 40 minit. Rasa baru 40 minit. Rupanya sudah 4 jam. Itu bagi orang yang seronok. Tapi bagi orang yang susah, penuh masalah, tertekan hidupnya, macam-macam musibah. Allahu Akbar. Menunggu, mengharapkan sesuatu yang berdewat, tapi tak kunjung tiba. 1 jam. 1 jam. Dirasai seminggu. Kan? Bila menunggu sesuatu yang amat diharapkan, ya Allah, menunggu 5 menit pun terasa 1 jam. 1 jam terasa sehari, sehari terasa seminggu. Bagi B borak 5 jam terasa 5 menit karena dia seronok. Di dunia pun ada mas, menunjukkan yang masa itu relatif. Di akhirat macam itu juga. Itu pendapat yang ketiga. Tetapi, tak apa, itu pendapat dulu. Terpaksa saya sampaikan juga. Supaya kita boleh berperbandingan, berfikiran jernih. Sekarang, apa pendapat cendekiawan-cendekiawan Muslim kini? Karena ayat ini jamaah sekalian, ini ayat kauniyah. Yang tentu penafsiran antara A, B, C, D, antara orang dulu sekarang, sangat-sangat mungkin berbeza. Ini ayat kauniyah, bukan ayat berkaitan ayat akidah atau ayat syariah. Bukan hukum makam halal haram. Hukum halal haram pun kadang berbeza pendapat. Ini benar-benar ayat kauniyah. Yang penafsirannya sangat-sangat mungkin beragam, bermacam-macam. Sebetulnya jemaah sekalian, ayat ini kalau dalam bahasa kita hari ini, kata cendekiawan Muslim hari ini merupakan adanya relativity massa dan juga kepantasan bergerak. Ayat ini cerita tentang masa itu bersifat relatif. Boleh panjang, boleh pendek, boleh lama, boleh sekejap. Dipengaruhi oleh kepantasan sesuatu itu bergerak. Apa maksudnya? Bahasa mudah beginilah. Kalau kita pergi daripada KL ke JB, naik kereta, ikutlah peraturan lalu lintas jalan raya 110 km per jam. Berapa lama ya KLJB? 4 jam 4 jam ke 5 jam? Okeylah, katalah 4 jam. Kita laju 110, 130. Kita naik basikal KLJB, jarak yang ditempuh sama. Jaraknya sama. Sekian berapa kilometer ya KLJB? Jaraknya sama. Tapi karena kita naik basikal, pergerakan kita lebih lambat daripada naik kereta, 4 jam tak cukup lah. Mana naik basikal KLJB 4 jam? Mau nanti jadi 10 jam. Okey, jadi 10 jam katakanlah. Kita bukan naik basikal. Kita jalan kaki mah. Jalan kaki KL KJB. Tak berapa hari? Lama. Ya kan hari itu ada berita kalau ada orang lah pergi daripada JB ke KL pergi Istana Negara, wallahu alam betul ke tidak. Hebat itu orang. Nah itu boleh masuk nanti atlet maraton masuk Olimpik itu. Jadi lama. Bukan 10 jam, bukan 1 hari. Tapi jamaah naik kapal terbang. Naiklah kapal terbang. Dari KL ke JB berapa minit? Tengok. Bagi yang naik kapal terbang, KLJB lah. 35 minit namanya. Bagi yang berapa lama kamu naik? Oh, 4 jam. Mana ada 40 minit? Bagi tak 10 jam.
Tanya yang jalan kaki. Oh, adalah 1 minggu. Kenapa jarak yang sama ditempuh oleh orang yang berbeza-beza kepantasan bergerak, masa yang berbeza pun pasti berbeza lah. Walahai jaraknya sama. Nah inilah timbulnya relativity massa. Semakin laju sesuatu itu bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain, maka masanya semakin, masa ini bukan semakin singkat, makin sedikit. Tapi bila masa itu sesuatu itu bergerak makin lambat untuk menempuh jarak tertentu, masa ini bukan makin lambat. Jadi ayat ini sebenarnya sudah memberikan maklumat tentang perkara ini. Relativity massa. Kepantasan sesuatu bergerak ini akan menentukan kadar jangka masa yang diperlukan. Jadi jika kita perhatikan dengan baik-baik ketiga-tiga ayat ini, paling tidak tiga ayat ya, Al-Hajj 47, Sajadah 5, Al-Ma'arij 4. Tolong diingat itu, 3 ayat. Bila kita perhatikan ketiga-tiga ayat ini jamaah sekalian, kita dapat melihat bahwa ketiga ayat tersebut membicarakan dua hal yang berbeza. Itu kena poinnya di situ. Membahas dua perkara yang berbeza. Sehingga tidak ada pertentangan antara satu dengan yang lain yang disebutkan oleh 3 ayat tersebut. Ketiganya menggambarkan kadar hari untuk tujuan yang berbeza. Tiga-tiganya betul membicarakan kadar hari, yaum, untuk tujuan yang berbeza. Saya ulangi. Ketiga ayat membicara tentang kadar hari, kadar satu hari. Untuk tujuan yang berbeza. Karena mempunyai perbezaan tujuan, maka penggunaan kadar harinya akan berbeza. Saya pilih kemampuan saya pilih bahasa yang paling mudah dipahami, saya hanya mampunya kan begitu. Kalau mungkin sudah dipahami, ya tolong nanti cari kalimatnya lebih tepat. Maksudnya begini jamaah sekalian. Surah As-Sajadah ayat 5 yang sedang kita pelajari. Oke. Dan surah Al-Ma'arij ayat 4, Sajadah 1 hari 1000 tahun. Ma'arij 1 hari, malaikatnya 50.000 tahun. Itu dengan jelas sekali menggunakan kadar hari sebagai pengganti kepantasan bergerak. Oke. Surah As-Sajadah ayat 5 ini dengan surah Al-Ma'arij ayat 4 yang cerita tentang kadar hari, kadar itu, yakni ia digunakan untuk sebagai pengganti kepantasan. Jadi Allah sebenarnya nak memberitahu kita tentang kepantasannya, bukan tentang masanya. Tentang kepantasannya. Sedangkan surah Al-Hajj ayat 47 di atas tuh menggunakan kadar hari bukan sebagai ukuran kepantasan bergerak, tapi sebagai relativity massa. Dah ada dua hal. Surah Al-Hajj, ayat yang ke-47, cerita tentang kadar hari itu, kadar mikdarul yaum dalam itu, tidak pakai untuk mengukur kepantasan bergerak, tapi untuk memberitahu relativity massa, bahwa massa adalah relatif. 1 hari boleh jadi macam 1000 tahun. Itu kan sangat relatif. Ya tadi saya katakanlah, di dunia pun ada ini relativity massa.
Ashabul Kahfi yang Allah tidurkan selama 300 tahun dan tambah 9. Lama tuh, berapa generasi tuh. Kalau untuk orang hari ini sudah berapa keturunan tuh? 300 lebih tahun. 4 keturunan ya. Maksudnya kalau ada orang lah dibagi umur selama 300 tahun lebih, agaknya dan normal lah. Maknanya umur berapa, 25 tahun kawin gitu. Lepas itu 2 tahun punya anak pernah besar nanti berapa tahun kawin, punya anak lagi, cucu mana sudah ada anak, cucu, cicit, apa lagi? Piut. Berapa tahun? 300 tahun. Lama tuh. Kalau kita duduk di satu tempat 300 tahun, jemaah sekalian, Allahu Akbar, berubah. Jamaah tinggal sekarang di tempat jamaah sekalian. Berapa tahun? Oh, saya tinggal di sini sudah 20 tahun. Tengok keadaan sekarang 20 tahun berbeda dengan 20 tahun yang lepas. Bagaimana keadaan Kuala Lumpur 50 tahun yang lalu dengan sekarang? Beza. Hutan belantara sekarang sudah di bandar-bandar kosmopolitan. Dan semak samun belukar sekarang berubah menjadi penempatan kosmopolitan. Warganya serba kosmopolit, metropolit. Kan berubah 300 tahun belum tak ada perubahan. Ashabul Kahfi tidur 300 tahun lebih 9. Bagi yang jaga. Katalah waktu itu, katakanlah ada orang kampung yang tengok Ashabul sedang tidur, mula masuk gua tidur hingga bangun. Dia sudah berketurunan, sudah cuci. Ashabul Kahfi bangun lalu tanya, berapa lama kamu? You all tidur di sini berapa lama dah? Yang seorang kata, sangat 1 hari lah. Ya, tak ada sampai Tuhan tak ada. Saya setengah hari je. Tuh, macam mana tuh? Jadi kalau ikut itu, setengah hari sama dengan 300 tahun. Bila ke ayatnya, 3,5 hari atau 1 hari sama 300 tahun. Itu sebenarnya nak beritahu kita, poinnya yakni tentang relativity masa. Masa adalah relatif. Itu poin dia. Dan itu kita alami setiap hari. Uzair dimatikan oleh Allah 100 tahun. Lepas itu dihidupkan semula oleh Allah. Bukan tidurkan, mati, hidup semula. Tanya berapa lama? Setengah hari rasa-rasa. Masalah relatif. Itu kita masih berada di sini. Di dunia. Sama-sama masih hidup. Hanya yang satu sedang tidur, yang satu jaga. Itu pun masanya dah tak sama. Di tempat yang sama, sedang melakukan kerja yang sama. Tapi masa, panjang pendeknya masa, dirasa berbeza. Ada perlawanan bola sepak. Malaysia melawan Thailand. Malaysia melawan Thailand. Malaysia ketinggalan, katalah 2-0. 2-0. Setelah baru masa pertama, berjaya mengejar. Sehingga jadi 2-1. Malaysia tertinggal 2-1. Masa berjalan. Masa sudah masuk minit yang ke-70. Ke-80. 80. Dirasakan jemaah sekalian, masa yang tinggal itu, kan masa tamat 90. Nah, ini minit yang ke-90 habis. Ini masih 20 menit kalau dirasai jemaah sekalian. 20 menit itu bagi yang tertinggal sekejap sangat lama, sekejap sangat, tinggal 30 menit lagi, sekejap. Maklum dia tertinggal. Tapi bagi yang mendahului, Thailand yang mendahului, ya Allah, jemaah sekalian. 20 itu lambat. 5 saat, 5 minit bertelakar, lambatnya bila lah nak. Ini pengadil nak tiup, wisil panjang-panjang.
5 menit terasa lama, tak habis. Karena dia cepat. Baru 5. Bagi yang kalah, yang tertinggal, setengah jam tu masih terasa cepat. Tengok, berada di padang yang sama, sedang main bersama. Kenapa tim yang tertinggal, masa berjalan seakan begitu pantas? Karena ia tertinggal nih. Sementara yang mendahului dan ia akan meraih kemenangan, masa yang tinggal terlalu lambat. Yang tadi malah terlalu cepat. Bukankah masa itu relatif? Di dunia pun sudah relatif. Dan Allah memberitahu tentang relativity masa ini 1014 tahun yang lalu. Ini ayat kauniyah. Ini ayat kauniyah. Sebab itu, dan Quran dah, Masya Allah, dah jelas zaman sekarang itu. Quran sudah ingatkan banyak kali ayat-ayat seperti ini. Sesuatu yang kita anggap jauh, tapi Quran kata dekat. Sesuatu yang kita anggap masih lama, Quran kata sekejap lagi. Coba lihat firman Allah dalam surah Al-Ma'arij juga ya. Surah Al-Ma'arij. Surah 70 lagi. Ayat 6 dan 7. Al-Ma'arij ayat 6 dan 7. Ayat 6 berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innahum yarawnahu ba'ida. Allah berfirman, Innahum sesungguhnya mereka manusia khasnya orang-orang kafir. Yarawnahu ba'ida. Memandangnya, melihatnya, memikirkannya. Hari yang aku janjikan, ancaman yang aku ancamkan, kematian ke, surga, neraka, azab, pembalasan, hisab, mizan, ba'idan, masih jauh. Lama lagi tak tahu lah. Tapi Allah kata, wa narahu qariba. Dan kami, kata Allah, memandangnya, melihatnya sudah sangat hampir. Apa maknanya ini? Allah kata hari kiamat itu dalam ilmu Allah, Godin esok. Surah Al-Hasyr itu dijelaskan. Asal 18 tu. Tandur nafsun maqaddamat li ghad. Kuat itu maknanya untuk esok. Esok itu hari kiamat mati ya. Tapi bagi kita hari kiamat itu bila? Wah, mungkin masih 1 bilion tahun lagi. 2 bilion lama. Kita kata, lama. Kalau hari kiamat itu katakan, saat kiamat, yakni 1 bilion tahun lagi. Lama. Tapi Allah kata, God, esok. Jadi masa ciptaan Allah ini memang sangat relatif. Bergantung pada orang yang memandangnya. Bergantung pada kita yang mengamatinya. Yang memperhatikannya. Jadi saya ulangi lagi sekali. Kesimpulannya. Surah As-Sajdah ayat 5 sedang kita pelajari. Dan surah Al-Ma'arij ayat 4. Yang tadi saya tunjukkan. Dengan jelas bahwa kadar hari di situ. Miqdarul yaum, yaumun miqdaru, yaum miqdaru itu. yakni sebagai pengganti kepantasan. Pengganti kepantasan. Urusan manusia, bumi, langit, turun ke langit, sangat pantas. Karena satu harinya menyamai 1000 tahun bagi kita. Tetapi malaikat, Masya Allah, lagi pantas. Karena satu harinya bagi dia menyamai 50.000 tahun. Nah, itu jadi pengganti kepantasan, kecepatan, apalagi kelajuan bergerak. Sementara surah Al-Hajj ayat yang ke-47, kadar hari
digunakan sebagai menunjukkan tentang relativity masa. Satu hari itu sama dengan 1000 tahun. Jadi walaupun surah Al-Hajj yang menyatakan satu hari sama dengan 1000 tahun, dengan surah Al-Sajadah ayat 5, 1000 tahun, itu sebenarnya tidak sama. Maklumat yang tidak disampaikan oleh dua ayat tidak sama. Sebab Al-Sajadah ayat 5, maklumat yang disampaikan kadar hari itu untuk menunjuk atau pengganti kepantasan untuk menunjukkan kelajuan sesuatu. Sementara surah Al-Hajj ayat 47, kadar hari digunakan sebagai menunjukkan adanya relativity masa. Masa adalah relatif. Sebab itu jelas sekali dalam surah As-Sajadah ayat 5 yang sedang kita pelajari ini. Dengan nyata, dengan jelas, dengan tegas Allah menyatakan yudabbirul amro, urusan yang dibawa oleh malaikat, bawa naik oleh malaikat kepadanya dengan kepetasan yang digambarkan dalam ayat ini. Satu hari bagi urusan itu menyamai 1000 tahun menurut perhitungan kita. Bermakna urusan yang naik, urusan kita yang dibawa naik oleh malaikat itu sangat pantas bergeraknya. Tidak memerlukan masa bertahun-tahun. Yaum menyamai. Boleh jadi yaum itu hari, boleh jadi yaum itu saat bagi mereka. Boleh jadi yaum, yang pasti yaum itu merupakan unit masa, satuan masa. Tak semestinya yaum dalam ini kita fahami 24 jam. Tak, itu yaum bagi kita. Satu hari kita memanglah 24 jam. Itu di planet bumi. Cuba pergi ke planet yang lain. Ke Maris sana. Satu harinya tidak seperti itu. Ya, tidak seperti itu. Sementara Al-Ma'arij ayat 4. Tengok di situ. Apa objeknya? Objeknya bukan urusan. Bukan al-amru. Objek yang dibicarakan dalam surah Al-Ma'arij ayat 4 itu, objek yang dibicarakan ini malaikat. Bisa kan? Sementara surah As-Sajadah objeknya apa? Urusan, al-amru. Yang ini objeknya malaikat. Di mana mereka, malaikat itu ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala, kepantasan mereka bergerak sehari bagi mereka atau satu yaum bagi mereka, ya sama seperti 50.000 tahun bagi kita. Allah, lajunya. Lalu malaikat ini bergerak sepantas apalah kalau untuk ukuran kita. Sedangkan yaumnya, satu yaum, malaikat boleh menempuh jarak yang bila jarak itu kita yang menempuhnya, makan masa 50.000 tahun. Coba. Celaju apa itu malaikat? Saya ulangi. Jarak satu tempat A ke B, bila malaikat menempuhnya untuk melaluinya, untuk sampai daripada A ke B, makan masa yaum. Satu yaum. Yaum jangan diartikan 24 jam ya di sini. Ya satu masuk yaum. Tapi bila jarak yang ditempuh oleh malaikat hanya yaum itu, bila kita yang melakukannya, menurut kiraan kita memerlukan masa 50.000 tahun. Bukan 50 tahun, 50.000 tahun. Sedangkan kepantasan bergerak yang kita boleh fahami hari ini, saya ulangi, kelajuan pergerakan yang paling laju yang dipahami oleh umat manusia hari ini, jadi kepantasan cahaya. Bukan kapal terbang, Kan tadi menurut yang kamu kirakan ta'udun, dan yang kita ketahui hari ini atas kehendak Allah, sesuatu yang paling pantas bergerak itu adalah cahaya. Dan cahaya kita sudah ketahui kepantasan bergeraknya, ya angka mudah untuk diingat, 300.000 kilometer sesaat.
Dalam satu saat, cahaya boleh menempuh jarak 300.000 kilometer sesaat. 2 saat, 600.000 kilometer. 3 saat, darat aja lah. Kalau 1 minit, ya garap aja lah 300.000, darat 60. 1 jam, darat lagi. 1 hari, 1 bulan, 1 tahun. Sekarang, darabkan 50.000 tahun. Agaknya sudah berapa bilion. Jika sinar pun perlu masa bertahun-tahun untuk sampai tempat itu. Itu yang kita faham dari kan ilmu yang Allah berikan. Lalu kepantasan malaikat ini seperti apa? Inilah makhluk-makhluk ciptaan Allah yang ya selain kita. Tapi sebenarnya kita tidak terlalu susah ya memahaminya. Ya, Mas Kak. Tidak terlalu susah. Tidak terlalu susah kerana ya malaikat itu kan tercipta daripada nur. Nabi kata malaikat itu daripada nur. Allahu Akbar. Jadi makhluk yang bertubuh cahaya. Kita makhluk yang bertubuh tanah. Fizikal kita tanah. Jin, marijim minar. Sembura api ada yang memahami begini je masih. Kita daripada tanah. Ya betul. Mana unsur-unsur yang ada dalam tanah itulah. Jin daripada marijim minar. Kata saintis Muslim ini, marijin itu yakni haba. Bukan api yang menyala itu, habanya. Kalau kita katalah duduk dekat dengan api, pasti kita terasa panasnya. Panas yang menyengat kulit kita, bahwa apinya jauh daripada kita, rumah terbakar kalau kita dekat. Kan sebenarnya kita tidak terbakar. Tapi habanya, haba itulah. Daripada haba api itulah. Jin diciptakan, bangsa jin. Mana lebih ringan, lebih halus. Sehingga boleh bergerak lebih laju daripada kita. Ya, daripada haba. Lurus pergerakan dia. Kita daripada tanah bergerak, ya bengkoklah. Tengok simpang 4, kanan ke kiri. Ada pagar, mengelak lah. Jin tak ada. Ini macam mana ni? Ada dinding ni susah sikit ni. Kena belok cari jalan lain. Mana ada? Lurus. Itu jin. Malaikat daripada nur. Allahu Akbar. Nur itu apa? Ya bahasa awamnya cahaya. Cahaya itu apa? Ya macam nama cahaya. Tapi ada menurut sarjana Muslim kini tidak sedikit yang memahami seperti ini. Nur itu bukan cahaya. Bahasa awamnya cahaya. Tapi mereka mengatakan nur yang dimaksudkan malaikat daripada nur itu daripada kuantum. Bayangkan. Daripada kuantum. Jadi sudah masuk dalam ilmu fisik kuantum. Lebih halus, lebih ringan, lebih pantas. Dan tak terbayang lah. Kuantum pun kita pening nak memahaminya. Ini kan pula makhluk tercipta daripada kuantum. Macam mana tu? Sebab itu boleh laju, boleh menjima jadi bentuk yang dia suka, boleh Allahu Akbar. Segala-galanya. Itu apa yang diberikan oleh sarjana kini. Saya hanya ingin menyampaikan bahawa ayat-ayat seperti ini, jemaah sekalian, ayat-ayat yang sebetulnya memang Allah tentu sengaja dihidangkan pada kita untuk kita berfikir. Ya, betul Al-Quran itu mesti diimani, mesti dipercayai dan yakini. Betul. Tetapi ayat seperti ini, Allah tidak hanya menyuruh kita mengimaninya semata-mata. Sebenarnya Allah suruh kita lebih dahulu fikirkan. Fikirkan.
Karena dengan memikirkannya, kita nanti akan menemukan, memahami, merasakan betapa agungnya Allah yang menciptakannya. Betapa mulianya, betapa alimnya. Sehingga akhirnya kita merasa tak mampu untuk menilai, mengukur seberapa agung Allah itu. Berapa besar kekuasaannya. Seberapa luas ilmunya. Susah kita nak mengapa. Karena tak maha. Macam mana maha nak menghadkan? Sebesar apapun yang dapat kita bayangkan tentang kuasa Allah lah masih lebih besar daripada yang kita bayangkan. Akhirnya itu kesimpulan kita. Seluas apapun ilmu Allah yang kita fahami, hakikat ilmu Allah masih lebih luas daripada itu. Ya. Seadil apapun keadaan Allah yang kita dapat mengerti, hakikat keadaan Allah masih jauh lebih tinggi daripada kita bayangkan. Akhirnya setelah melihat itu dan kita melihat itu, apa yang keluar dari mulut kita? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kan itu yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran yang menjadi tajuk bincang kita ini. Ma khalaqta hadza bil subhanak, subhanak. Hanya tasbih ya. Menyucikan Allah. Macam mana? Kerana sehebat manapun kita memahami kuasa Allah, coba menggambarkan keagungan kuasanya. Coba menggambarkan keluasan ilmunya. Walaupun bagi kita sudah sangat mengagumi kita, tapi hakikat yang sebenarnya ilmu Allah kuasa masih lebih dahsyat dari kita bayangkan. Sehingga apa yang kita bayangkan hebat tadi masih jauh daripada yang semestinya. Akhirnya kita kata, Subhanallah, Maha Suci Engkau ya Allah. Ya Allah, Engkau Maha Suci daripada apa yang hamba bayangkan rupa-rupanya. Apa yang aku bayangkan, ya Allah, belum sesuai dengan hakikat yang sebenarnya Engkau miliki. Maksud ya Allah, kemudian kita istighfar. Ampuni ya Allah, jika sekiranya fahaman hambamu masih jauh daripada sempurna tentang kamu. Akhirnya kita menjadi orang yang itu. Bukan kita malah mengklaim, inilah Allah yang sebenarnya itu seperti ini. Kuasa Allah seperti ini. Jangan. Bagaimana mungkin otak kita yang relatif dapat memahami dengan sempurna Allah yang maha mutlak? Rasulullah SAW sendiri pun mengajar kita ya Mas Gilang. Itu dalam makna apa wirid yang dibaca oleh ini sangat dalam. Ketika Nabi selalu mengucapkan Subhanaka la nukhti sana'an alaika anta kama atnaita ala nafsi. Coba hayati itu. Maha suci Engkau ya Allah, Maha suci Engkau Allah. La nukhti sana'an. Hamba ini tak mampu ya Allah nak memuji Engkau. Tak mampu. Hambamu tak punya keupayaan untuk memuji Engkau dengan puji-pujian yang Engkau berikan sendiri pada diri Engkau. Kalaulah hambamu Engkau suruh hambamu ini memujimu dengan pujian yang sama sebagaimana Engkau memuji diri Engkau, ya Allah kami tak mampu, ya Allah kami tak mampu. Yang paling sesuai, paling tepat pujian buat Engkau, yakni apa yang Engkau pujikan sendiri pada diri Engkau. Hambamu, pujian hambamu masih terlalu jauh daripada sempurna. Sebab itu ya Allah, jika pujian hambamu, pemahaman hamba tentang Engkau ini masih jauh daripada yang sebenarnya siapa Engkau, Maha Suci Engkau ya Allah, Maha Suci Engkau. Itu Nabi. Manusia yang paling kenal Allah, paling dekat dengan Allah, paling sayang oleh Allah. Merasa tidak subhanallah. Lalu siapa kita bila kita mendakwa inilah Allah Subhanahu sini. Seakan kita tahu benar. Nah ini susah. Lainlah kalau yang kita kaji itu mungkin kue je Mas Kelan. Lainlah, bolehlah mengklaim. Menurut hasil kajian kamu, apa ini? Menurut pendapat kamu dan apa hakikat sebenarnya katalah minta maaf ini. Ada putu mayam ini.
Lalu kita buat kajian, kita bawa mamal. Oh, putu mayam ini begini, prosesnya begini, mengandungi ini, vitamin ini akan jadi gini. Mungkin. Dan inilah kajian terlengkap. Inilah uraian paling sempurna yang sebenar-benarnya tak ada lebih, tak ada kurang tentang hakikat kue putu mayam. Sila Anda kata begitu sebab yang kita kaji objek hanya putu mayam. Walaupun mungkin jika ada sarjana lain lebih pandai, ilmunya lebih banyak tentang putu mayam, mungkin kajian kita masih dianggap kurang. Nampaknya kajian kamu tentang putu mayam ini belum sempurna. Ada aspek-aspek lain dalam putu mayam ini yang kamu tak nampak. Jadi kamu tak boleh mengklaim bahwa kamu telah berjaya menguraikan 100% hakikat putu mayam. Kata yang lebih pandai. Oh iya ke? Itu baru putu mayam. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya kenapa kita suruh subhanallah, subhanallah. Paham ya? Itu yang saya maksudkan. Jadi kita walaupun terus berusaha memahami Allah dan ciptaannya, kuasanya, dan itu perintah Allah, tapi pastikan kita tetap merasa lemah untuk melakukannya. Sehingga bila kita telah mendapat sedikit kefahaman, banyakkan istighfar dan tasbih. Kalau itu apakah kita nanti berdosa? Karena kita telah mengetahui pengetahuan kita dengan Allah? Tidak. Atau belum sebagaimana semestinya? Ya tidaklah, karena Allah hanya suruh kita mengenalinya, memahaminya. Mastata'na. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Itu yang Allah lakukan. Jadi, dengan begitu, kita tetap saja Rabbi zidni. Ingat ya, Nabi ini kan orang yang paling mulia, paling tahu, paling dekat dengan Allah. Itu pun apa yang Allah perintahkan pada Nabi Muhammad, janganlah tergesa-gesa sangat. Nih Quran aku sampaikan pada kamu belum habis, kamu nak baca, jangan. Tunggu habis dahulu Jibril yang baru kau elok kamu kata kul Rabbi zidni ilma. Tengok. Rabbi zidni ilma itu doa yang diajarkan oleh Allah, yang dipilih oleh Allah kepada Nabi. Nabi Muhammad manusia paling kenal, paling arif tentang Allah. Itu pun Allah masih suruh Rabbi zidni ilma. Ya Allah, tolong tambahkan kami ilmu. Kalau gunakan bahasa yang agak keras, maknanya Nabi tidak boleh merasa puas dengan ilmu yang Allah telah berikan saat itu. Terlalu banyak yang perlu Nabi tahu. Kalau Nabi kata, Muhammad, engkau ni dah pandai, macam-macam tahu, engkau tak payahlah minta tambahan ilmu. Mungkin kita malah faham, mudah memahaminya. Ya patutlah Nabi Muhammad, Allah tak perintahkan tak payah minta tambah ilmu, patutlah. Kan sudah macam-macam. Faham. Malaikat Jibril pun ke teman karibnya. Tapi ini tidak. Justru Nabi, manusia yang paling dekat dengan Allah, paling mengerti tentang Allah. Kawan karib Jibril. Masih disuruh oleh Allah berdoa, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni. Kalau Nabi pun disuruh begitu, dan Nabi amalkan Rabbi zidni ilma. Lalu siapa kita? Tapi kadang-kadang Rabbi zidni ilma pun kita tak baca. Karena itu Rabbi zidni ilma itu sudah ada apa? Dulu masa tadika. Itu doa budak tadika. Takkan kita dah ustaz, takkan nak baca Rabbi zidni ilma. Allahu Akbar. Jangan. Kita dah hebat, kita dah. Takkan masih Rabbi zidni ilma. Itu doa tadika. Bukan begitu cara mamanya. Ya, paham nih jamaah sekalian? Jadi ayat ini tidak ada percanggahan. Kali lagi, ayat ini cerita tentang relativity masa dan cerita tentang kepantasan sesuatu dalam bergerak. Dan itu maklumat kaidiyah yang boleh kita tangkap daripada ayat ini. Sekaligus begitu. Yang pertama tadi, jangan lupa,
bahwa alam semesta, walaupun dicipta Allah dengan sempurna, diletakkan undang-undang peraturan namanya sunnatullah, alam tidak dilepaskan oleh Allah, sehingga Allah hanya cukup, ya, kata kita, subhanallah, goyang kaki umpamanya. Tak payah karena sudah otomatis, yudabbir. Allah tetap mengawasinya. Sesaat saja alam dibiarkan oleh Allah, hancur berkecai. Yaitu Allah sebut yudabbir. Dia yang mentadbir segala urusan. Bukan hanya urusan kecil, segala. Hingga tercabutnya bulu, sehelai bulu daripada badan kucing yang berbulu tebal, daripada badan kambing biri-biri. Allah yang mentadbirnya. Jadi tak ada yang terjadi dengan sendirinya. Apalagi kebetulan, tak ada. Dalam alam semesta tidak ada sesuatu peristiwa berlaku kebetulan, tidak ada. By accident, tidak ada. Semua yang berdasar jadi by design. Tak ada yang by accident. Karena ada desainer dia, yang perancangnya ada, penghadapnya, dan dia satu-satunya. La ilaha illahu. Itu. Mudah-mudahan memberi manfaat. Kurang lebih yang boleh dimaafkan. Yang benar pada Allah jua. Silap kelemahan saya sendiri. Itu dengan batas parah dan surah al-asir. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.